Perkenalkan, nama saya Randy Putra Jilani. Pada kesempatan hari ini saya akan membuat tutorial cara menggemakan suara atau echo. Dan saya menggunakan aplikasi Android, yaitu aplikasi KineMaster, tapi saya menggunakan KineMaster Mode. Pada tutorial ini cukup mudah. Sebelum ke tutorialnya, kalian pastikan sudah like and subscribe dulu, oke? Check it out. Oke, langsung saja kita ke aplikasi KineMasternya. Beginilah tampilan KineMaster Mode 2020. Kalian tekan tambah ini, lalu kalian pilih aspek rasio 16:9. Dan di sini juga saya sudah menyediakan video yang saya belum edit. Mohon maaf jika suaranya kurang bagus. Cukup. Di sini mudah sekali ngeditnya. Kalian nggak perlu lama-lama. Di sini cuma kalian tekan videonya, lalu kalian scroll, lalu pilih efek berkumandang. Di sini banyak sekali, tapi saya sarankan memakai efek ruang penundaan. Oke, kita checklist. Jika bagi kalian kurang bergema, kalian cukup ekspor dulu videonya. Oke, jika sudah, kalian hapus dulu video yang ini, lalu kalian ekspor dari video yang tadi sudah diekspor. Kalian cukup tekan lagi videonya, lalu kalian scroll, lalu kalian tambahkan lagi efek ruang penundaan. Oke, coba saya akan tambahkan volumenya dikit, sekitar 150. Oke, 51 aja. Coba kita play dari awal. Oke, mudah sekali bukan? Jika kalian ingin mendownload KineMaster Mode 2020, saya sudah siapkan link di bawah deskripsi, dan semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.